balay kalong kumta, balay kamlong kumta, balay ru kayay long kumta. Ki parlok ki hinmen bagi para. Un hagani kesngi kabangin. Un ki briu ki shim ye kaktuin ka joblay. Tang hakapot bagi mat ye ka jingmen. Palat nang ta lada kaya tingko ye ki. Yung bagata ka jinget hagaktuin ka joblay. Kalong old fashion, kalong outdated, kalong dangerous, bat kalong extreme. Lada kaya bakla, bagata kajing snow shimet kajongki. Kung mga long bende, kung napadeng jongi ngikwa ya kabangin ngin yakat kabangin ngimon. Namar pangiyong makai kabangin snow to. Kalong kabashisha, katkum karukam kurkat, jong gani kabertay kabangin. Takta ya kapalang kabamanga bamapi. Hadu ini kisngi kibangta. Mga bat mapi kum ki para bumi. Kum kibangay kikon samna bat bago. Ngiem hagani kabertay bat ngimla ban isolate ya. Ngimla ya kabangin ngin sa no aga kendok. Ngin let no sheklau. Bangin let no ya ki kibangi ngin sa marway no banum ya deisyo bat kanay kabertay. Gidang tangan. Ngidang don kamen bat ngin pangin shitong. Ngidan kamban lay tray, ngidan kamban lay school, ngidan kamban lay yaw ban lay han, ngidan kamban ye kendo ye gani ka perthai ka balong kumni ko mangilay kran na gani ka janbit. Kimen bagi para ke jonga, nilong pat ye kata ka society, day namar kata ka daw, kanui ka topik ka kran ken, kumnu ngingin im, hagani ka jok, kumnu ngin im ye ka jingait ka jongi, haka perthai ka bapersya yu Jesus Kristus. Pada kini kita yo ki banangwan nginya krenru kai kani kata kai kani ka jingat ka banging yo ka bathamai ka bami ka kini kisni kai kata ka new culture ka bangi yo ka balong kata ka anti Christian culture awai pat ngin yo ye ka jing odor jong ka jing ka mga ba mangingi don ha Jesus para kata yo ka bakhatdo ngin yo ngin yo banya kren nga ba mangingin da ka jing Ngait bau belai un kerku yang ini kini kamu. Ngait bau belai un yarap yang ini. Kini di arteli ki bangi ngilas ngotu agani gacan. Kabangi ngilai keren. Kacili. Kabanga bat mapingi yang ka konteks. Kata ka konteks. Wanra ayu kijing ka challenge kum. Balang jing. Kabanga bat mapingi. Bateng hakawai pat katay. Ngait bau belai un kerku. Ublay, nagkita ka burong dyan.